Jatna lamsago ani ketal blogo hanya hai kedek masali yagulo norok baitini hanya hai malai tong fiho ang angkai ang tini angkai already sakpaijak kaisa bagano tamni angkai Fiber ka ang video rok khlailia direct oro sakpaino ang video rok ma khlaika mokolok belai chikon nogi tongkhana belai satung phung hunpono belai satung tungkha tamni kai moto bagan bla ka abagoi satung belai mane nangota kai tini ke aji ko thachuk bagan amon kai ketal angkai thachuk rok chikon bana kisa torkha tobo bothai kora rajak tei bubar rok wo tongo kinorok nang phunukano o jaga o tam tong tei special tamo tong norok nang phunuknai norok ang bai baksa ke kwrwngwi tongdi iko thachuk buphang kabangma no amo hingke iko kora rajak thachuk bwthai amo kora ko tairok hingke baksari ako baksari kha o jaga o agi hingke hukni mai rok kayota iko to phanchi tongkhu iko kaisa maitang kaisa kainai mo hingke maimi mai kaimani oro hukni maimi mai kosom jat iko oro bo kora rwtui no amo tamo bubar kai iko takisa bubar naithotok ungui tongkha iko takisa kwbangma to phanchi kaisa kainai o maimi mai agio omo huk khlaimani jorao hingke ang sokpailia phainani hinui tongmani jorao hingkai kwbangma program rok tongmani bagui chini bagui maimi maitang obo pura aswk ke kotorma joto oro thachuk kaijak hingkai tabuk hingkai shipping rok joto ranani jora mane phaikata nongnang shipping rok bo phunuknai iko shipping hingke baksa kwbangma sini tabukni cherai rok tei sikla rok tongui mano shipping siniya rok bo norok no phunugo iko ang phano se shipping rok sini yangui tongo ta tamni hingkai jingle hukrok simje shipping rok le nugo hingka ba nokrogo ta aswk kainai kwrwi tabuk ba nobar bo sida dom tongthokmani oro tai kaisa gari hingke yango iko special norokni bagui hino ang samani obono gairing si tai ayongo hingke kwbangma wafang tongo hingke muiya rok phaio o jaga khe ayongo baksa muiya phainani thangjak tongo borok shipping rok kwbangma o jagao o thachuk rok joto torbaikha hingkai tei omo thachuk trek omo bwtai thainai jora rogo hingkha norok no ang haino hai kaisa sapi naita haidiba iko amo khe chikon khota buphang nadi satra bong rok bari tongbaikha naithotok khlai khum rok hugo khum rok barjak hingke bwswk naithotok ungui tong nadi nokbar bo sida dom oro tai kaisa gairing khe yobo
tormani mojo to ayang go tongo o bokir abar bagan buni orang kain ke je area kotor ingrog ko joto wa phang tongo tai thaisuk rok bo kaijak tongo shipping rok omrok joto iko te kaisa gai ring khoro oro no mami rok songai chalai ta nai di choto bongo oro bo barjak nai choto kungi tongkho wow ang hingke naithok jago market hugrok ang khumrok kaijak hingka ke makha naithok jago nobar sip sip thanda angui tongo oro iko amo khe thabar snamjak to o jaga o ama songka hangka hingke borok hingke muya rok phaina thango aro ke tui rok wati phaikhe kwcharo oi toni mani yango bo tongkho thaisuk rok kwbangma mo mango garden amte haija hingke yang bo mo thaisuk ke dakti no thaini ja tai kotor kotor wngnai jata mokhe masblati kya sik naithotok chawis na jita basuk ke godok rok roi huwa huwa kalaioi ko yang bot tekesa kwbangma yang mango garden mamang joto obo yang rogo joto mango garden iko milok bethai koramo charo takhe milok bethai paiman jora singkhata mui masing bo barbari tongkha mui masing bo barbarjak camera o kasuk sijak te aro tamtong muya wathui tongo muya sikla sokata amuya khai takhe muya wathui khoklai tongo ama bai nana mabskani kyane ama inke nana mango garden ni owner tabung kama banyana kok salai tri borok muya khoklai tongo ta borok kok salai te borok ni huk ni samung ni kok salaio ama kino borok tak samung khlali tongo ta mane muya rok khoklaioi kok rok salaioi ama ke pal pal khlaioi ha đi chào anh ta ăn phải nhỉ cha cái tay cái xe garing kya hogo garing kainoi omo thaisuk bagan ta angkai yang ro war kwbangma tongna ji naitoto khe bari tongkha khum khumchak nok rok hingka hingke asuk khumchak rok kaimani rok nukliya hugo phaikha hingka simi khumchak khum pink color khe barjak nugo chwng tabuk angkhe kwdengma sal wngkha ang khe nugya no balokha kisa tei kaisa iko oro bo chikon sake bethai kora thaisukni wa kwbangma maitang rok si tongkha oro baksa.
저렇게 말이 좀 가. 이 거기서 가이리. 알아서 같이 것도 거 바닥을 아마성 게. 자주 보봐. 이렇게 가는. Xoan bài Hà Lập ra goring omong cả cái bức xương này cho tọt người chồng than đó người chồng xoan bài Hà Lập ra bao cái hey barang xin mà sao cái yang cái bức xương nó này nè mo yang mo ni doga bốc lục mà nó yang side bo lục mà nó okay nok ni tu mani ti botol rock mau mới rock ko ta kesi nadi amang sini ya norok sini ka hangkai bomong anu sawi khnara di borok ni hingke kok fatra salai borok samrok lai tu ka haken mani lai ko haken par klai borok jata samang khayota tabuk pai thak ni omo ke las ni bala muya pathei lai chun chikon ta askotor maya ta chikon nani bisu kabang ka khukman tabuk ge sung samrok khaima pore mai chala nya sok la ka te ko muya godok oroni no phaimani tai muya botei bo oron songka ke bachung tak nana ama angklai bal khamai chala chung tha hai sarkham narogai malet mama malet pika samringka ang phaipo video rok khlaimani ya ani phone ni battery rok pai thangmani bagai angkai tabuk ka ang nogo sokpaioi tukoi apai paioi nang bahina hai last ni bagai malet pika naro an video no nai sada ka hangkai like khlai comment bo khlai tai naro ni pa lobai naro share bo khlai hangkai hai hambai narok no ani video no punyani sini pai thangsaya pai sak nai tongani bagai ani kha bai ki joto ani nai tongnai joto bai te chala dong na tata